Mheshimiwa nariete ng'a abana bari batigwa narete emori erarende abana aba emori eye ekene nabo Mheshimiwa ayigwete obwango bori muno ariete eira lakini rituko riria tokoyereta ase agorete amabati tokanyora asiekire togateba nitoyarete mandi yaye ekaba pati mbaya Mheshimiwa gakogenda Nairobi rituko eria akinyora achari lakini giatireirie mpaka giatoikeire iga bantu baminto bagesena ntaete kubaina ng'ambi ya mono baramoikire iga amokonyire naende agenderete kogwena kobasaba ng'a mogenderere komusabera ari ase atigarete esoko bokataraigu buya nyasaye amokonye agenderere gotokorera egasi eri mwamoete atokorera ase emiaka eye 5 igo naende oyo omonto naraiga nere enyomba yayierete nere Mheshimiwa nariete eira nkomoara amabati 10 na amabati ayo twayaretire naraya mwabarire narabeire 10 marieta nendu tunyamoita onsate awa naira neirimbi yamono Mheshimiwa Duke Masira asoko kerani eire eria ntebeti igoro ya mabati naende nkomotebina pore Mheshimiwa ntwa igwete gobekera nyorete achari lakini ntwa musabira nenti Nyasaye tokana kumusabirani mbono mbuyari tiga Nyasaye enderere kumurinda nandi ntogendererete kumusabira abwene agenderere gotokorera egasi eba mbuya mono asoko ndetera amabati 10 njembekera omwana oria ntebetie enyomba abe amenye saiga ntorara amagunyomba ya mono ase ogochaga mwana sie ono ndeteire genta ampromisetie kero mwana nani orete ka kusira kero twalenga makumbi ya mono nandi ya mono asana ariko bakumusise bana michandi ya nyora ya nyora chai yasa ina mweteriare nani nagendere kumubwati sinde kasa kogendo anyare ko baga kurenda abandi munanchi muna ampromisetie Nyasaye nyare kumurenda nabo bonsi abana baminto bonsi bambwati si muchando yo nabwate nakire nambi ya mono.